Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာ ဖျာဖျာကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျာဖျာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို အေးကန်းဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာ ဖျာဖျာကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျာဖျာ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန် အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာဃာတဆိုး နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလက္ခနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝေသဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သကြားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပန်း၊ ရခိုင်များ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟာရဒသူရ၊ ဝေပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇောကြီး၊ တပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဲစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချီဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဖယ် ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 တန်းရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မန်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော တထာ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārambhe အရိပ်အရိုးနှင့်ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဥတောကြီးတွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantato တန်သာ၏ sahasehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် တစ်သောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannidhinnānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အချိန်မှာ samayanāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayi အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဤသူဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကားဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကိုပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသောစည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံကျက်သရေကို ပြီးစေတတ်သော varaṃ တောင်းတအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabhūti devehi သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayukkaṭaṃ ခပ်သိမ်းသောရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဲစဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantacchayā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susu nāgapurakkhato mokkhatejassā bhuṇame. Cakkavāḷaparicchedaṃ puññapadhamajānikaṃ, dasasatthipi valāke nisinne nimmitte ṭhite, rāgīnāthaṃ paribhāsaṃ dosīnañca vibhājakaṃ, mahābyūhaṃ tumulānaṃ vitakkānañca culakaṃ. Tuvaṭaṅ tu sattānaṃ puthapetiñca bodhinaṃ, vutthaṃ bhikkhūnamassehi samayaṃ nāma dassanaṃ. Na me khaṇena yiccevaṃ dhammāpi samayo kathaṃ, kaḷāriṃ tissa-dīpena nissampīḍatitopi vā, tasmābhinavādanesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vattabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamatehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pupphavunsehi sattha jino parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sotasasīhi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipatittānaṃ devānaṃ yamadesayhi. Āyuddhikāharaṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayaggataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ pramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ pramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū tiyāva sallīnā lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgasā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamāgāsi buddho. Taṇhāhi vāsāhi upavhayantā nāgāsubhaṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāgū purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āgū veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahīne deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāyacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccathāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyāvisotanatthāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကိုပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ်တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကိုပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သောဝစီသစ္စာစကားကိုဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါးနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင်းရိပ်သာပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင်းရပ်ကွက်ပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင်းမြို့ပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကိုပွားများအားထုတ်နိုင်သူများဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်အသူရဗြဟ္မာတို့ကိုအမှူထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံအာလုံးကုန်သောသတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်အသူရဗြဟ္မာတို့ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ်တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖိုလ်ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့်ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့်တရားနာလာရောက်ကြကုန်သောနတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်အသူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသောသတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်းဘွားဟောင်း ဝေမာနိကပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓုဟု၍ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံအလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံအလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကပတ္တာ စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဖျာဝါဒသို့ ရောက်၍ နေကြကုန်သော သဗ္ဗေ ပိ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ လုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော ပါဏိနော တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် နိဿောကာ သာ ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖျာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ညိုစက်ငွေသို့ လက်ဝေးစေကြောင်းဖြစ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတို့ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖျာဖျားမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကဓံအရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညည်း ပြုပြီးလဲပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ anumodantu saṅghabbe medinī dhātusaṅkhike. Amhe အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကို မြူသရာ ထူပြင်ဆည်းမှု ပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးရော ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖျား သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbesaṃ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ မကြွင်း ခပ်သိမ်းသော အလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ မကြွင်း ခပ်သိမ်းသော အလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှု အဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ saṅkhike ကာလရှည်လျား မေ့လျော်ညာလည်း ပြောကြားပါစေ သက်သေအရာ၌ ဓာတု အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လှ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Pucchāmi munivuttapāṇaṃ tiṇṇaṃ pārangataṃ parinibbutaṃ ṭhitattaṃ nikkhammagārapanussagāmi kathaṃ bhikkhu sammato loke paribhājeyya. Yattha maṅgalasamuppādā iti bhagavā uppādā supinā ca lakkhaṇā ca so maṅgalaṃ dosavippinno sammato loke paribhājeyya. Rāgaṃ vineyyettha mānusesu devesu kāmesu cāpi bhikkhu atikkhamma bhavaṃ samijjhadhammaṃ sammato loke paribhājeyya. Vippattiṃ katvāna pesuṃsāni kodhaṃ karaṇīyaṃ jaheyya bhikkhu anurodhavirodhavippinno sammato loke paribhājeyya. Hitvāna piyañca apiyañca anupādāya anissito kuhiṃsi saṃyojaniyehi vippamutto sammato loke paribhājeyya. Na so upadisu sārameti ārānesu vineyya chandārāgaṃ. To aniddhito aniññāṇiyo tammato loke paribbājeyya. Vasatā manasā kammunā ca aviruddho tammaviritvā dhammaṃ nibbānaparābhipatthayā no tammato loke paribbājeyya. Yo vandati mandinunnameyya akuṭṭhopi na santi yathā bhikkhu laddhaparabhojanaṃ na muñce tammato loke paribbājeyya. Lobhañca bhavañca vippahāya virato sīlabbandhanā ca bhikkhu to tiṇṇakkhattaṅgato visaṃlo tammato loke paribbājeyya. Tarūpaṃ attano viritvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke yathāṭṭhiyaṃ viritvā dhammaṃ tammato loke paribbājeyya. Yatthānusayā na santi keci mūlā ca akusalā samūhatāse to niraso anasittāno tammato loke paribbājeyya. Āsavakkhīṇo pīṇamāno sabbaṃ rāgabaddhaṃ uppāddivato danto parinibbuto ṭhitatto tammato loke paribbājeyya. Saddo sutvā niyamadassi vaggāgatesu na vaggacārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ tammato loke paribbājeyya. Santuddhaciṇṇo vūpasesaro dhammesu vasīpārago anejo saṅkhāranirodhañāṇakusalo tammato loke paribbājeyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappātīto aṭṭhacatuddipañño sabbāyatanehi vippamutto tammato loke paribbājeyya. Iññāya balaṃ samijjhadhammaṃ vivaṭṭaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbuparināmaṃ parikkhiṇāno tammato loke paribbājeyya. Atha hi bhagavā tatheva idaṃ yo so evaṃ vihārī danto bhikkhu sabbasaṃyojanayogavidhivato tammato loke paribbājeyyāti. Sammāparibbājanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sammāparibbājanīyasuttaṃ āroccathāyāno rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparivājanīyasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparivājanīyasuttaṃ antarāyavidodanaṭṭhāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kathaṃ dassi, ကထံ သီလံ upasanto ti vuccati. Taṃ me Gotama pabyūhi phussito uttamaṃ naraṃ. Vītataṇho purāpera iti bhagavā pubbamantamanisito. Vimajjenupasaṅkhiyo tassa natthi purakkhattaṃ. Akoṭṭhaṇo asantāsi avikkatti akukkucco. Mandabhāṇi anuttaro savevācāyato muni. Nirassati anāgate atītaṃ nānusosati. Vivekadassī bhassesu diṭṭhisu ca na niyati. Paṭilīno akuhako abhihāru amaccharī. Appagabbho ajiguccho pesuneyyā ca no yutto. Sādihesu anasāvī atimanī ca no yutto. Dhanno ca paṭibhānavā na saddo na virajati. Lābhāgamyā na sikkhati alābhe ca na kubbati. Aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugacchati. Uppikakko tarāsattho na loke miñjati samaṃ. Na visesi na nissayyo tassa no santi usadhā. Yassa nissayanā natthi ñatvā dhammaṃ anissito. Bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Taṃ brūhi upasanto ti kāmesu anappakanāṃ. Khandhā tassa na vijjanti atariso vijjatikaṃ. Na tassa buddhāpasavo khiddaṃ vatthuṃ ca vijjati. Attavāpi nirattā vā na tasmiṃ upalabbhati. Yena naṃ visuṃ puthujjanā adho samaṇabrāhmaṇā. Taṃ tassa appurakkhattaṃ tasmā vāresu nessati. Vītagīro amissarī, na uddetu vadate muni. Na sametu na ometu, kappanneti akappiyo. Yattha loke sakaṃ natthi, asattā ca na sossati. Dhammesu ca na hessati, savesanto digussati. Puravārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Puravārasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. ပုရဝါရသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဝါရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Puravārasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. ပုရဝါရသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဝါရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Puravārasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. ပုရဝါရသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဝါရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Kuto bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha missarā ca, mānātimānā sahapesunā ca, kuto bahudhā te tariṅgā byūhi. Piya bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha missarā ca, mānātimānā sahapesunā ca, missarā yutā kalahā vivādā, vivādā jātesu ca pesunāni. Piyasu lokasmiṃ kuto nidānā, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā, ye samparāyāya narasā honti. Santā nidānāni piyāni loke, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā, ye samparāyāya narasā honti. Santo nu lokasmiṃ kuto nidāno, vinissayā cāpi kuto bahudhā. Kodho mosā vihiṃsā kataṅkatā ca, ye vāpi dhammā samaṇena vuttā, sataṃ asatanti yamāhu loke, tamupanissāya bhavatti santo. Rūpesu disvā vibhavaṃ bhavaṃ ca, vinissayaṃ kuppati jantu loke. Kodho mosā vihiṃsā kataṅkatā ca, etepi dhammā dvayameva sante, kataṅkati ñāṇapathāya sekkhi ñatvā buddhā samaṇena dhammā. Nāmañca rūpañca paṭicca phasso, issa nidānāni pariggahāni. Issāya santayā na mamattamatti, rūpe vippūte na phussanti phassā. Kataṃ same tassa vibodhi rūpaṃ, sukhaṃ dukkhañcāpi kataṃ vibodhi. Etaṃ me pabyūhi yathā vibodhi, taṃ jānīyāmāti me mano ahu. Na saññāsaññī na visaññāsaññī, nopi asaññī na vibudhasaññī. Evaṃ same tassa vibodhi rūpaṃ, saññānidānāhi papañcasaṅkhā. Yantaṃ āpucchema ākittayino, aññantaṃ puccāma tariṅgā byūhi. Ettāvatakaṃ anuvattanti hekke, yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Udāhu aññampi vadanti ito. Ettāvatakaṃpi vadanti hekke, yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Tesaṃ paneke samayaṃ vadanti, anupādisese kusalavadanā. Ete ca ñatvā upanissitati, ñatvā muni nissayato vimanti. Ñatvā vimutto na vivārāmeti, bhavābhavāya na sameti dhīroti. Kalahavivārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kalahavivārasuttaṃ āroccatthāya no rakkhatu. ကလဟဝိဝါရသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kalahavivārasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. ကလဟဝိဝါရသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kalahavivārasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. ကလဟဝိဝါရသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ကုလားဟဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Tekantekam diṭṭhipaṭipadānaṃ vicakkhaṇā kusalavaṇṇī, yo evaṃ jānāti taṃ vedethabbaṃ, idaṃ paṭiggotamakevalito. Evampi vicakkavivarayante pālo paro akusaloti cāhu. Tisso nūvāro katamo imesaṃ sabbehi me kusalavātānaṃ parasacchedamamānanujānaṃ pālo maggo hoti nihīnā pañño. Sabbeva pālā sunnihīnā paññā sabbepi me diṭṭhipaṭipadānaṃ sandiṭṭhiyā ceva na vivaḍḍhatā santuṭṭhā paññā kusalamuttamā. Na tesaṃ koci parihīnā pañño diṭṭhihi tesampi tathā samattā. Nāvahametaṃ tatthiyāni brūmi yamahu pālā mithu aññamaññaṃ. Tekantekam diṭṭhimāgantu saccaṃ tasmā hi pāloti paraṃ dahanti. Yamahu saccaṃ tatthiyāni eke tamahu aññe dussāmussāti. Evampi vicakkavivarayante katvāna na ekaṃ samaṇaṃ varanti. Ekaṃ hi saccaṃ na dutiyamatti yasmiṃ pajāno vivaḍḍhe pajānaṃ nānā te saccanissayaṃ thuṇanti tasmā na ekaṃ samaṇaṃ varanti. Katamā nu saccāni varanti nānāpavāriyā te kusalavātānaṃ. Saccāni suttāni bahūni nānā ūrahu te takkamanussarati. Na heva saccāni bahūni nānā aññatra saññāya niccañci loke. Takkañca diṭṭhisu pakappayitvā saccaṃ mussāti dvayadhammamāhu. Diṭṭhe sute sīlavate mute vā etesu nissāya vimānadassī. Viniccaye ṭhatvā pahassamaṇo pālo paro akusaloti cāha. Yeneva pāloti paraṃ dahati tena tumhānaṃ kusaloti cāha. Tayamattanaso kusalavātāno aññaṃ vimāneti tareva pāva. Atisārā diṭṭhiyā vā so samatto mānena matte paripuṇṇamānī. Tayameva sāmaṃ manasābhi tiṭṭho diṭṭhihi sā tassa tathā samattā. Parasaccehi vacasā nihīno tumossaha hoti nihīnā pañño. Atha ce sayaṃ virago hoti dhīro na koci pālo samaṇesu atthi. Aññaṃ ito yāpi varanti dhammaṃ apparatasuddhimakevalite. Evampi diṭṭhiyā puthujjo varanti sandiṭṭhirāgena hi tebhiratā. Idheva suddhiṃ iti vārayanti anaññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhiyā puthujjo nivijjā sakkāyane tattha daḷhaṃ varānaṃ. Sakkāyanevāpi daḷhaṃ varāno kamitthaṃ pāloti paraṃ daheyya. Sayameva so merakamāveyya paraṃ varaṃ pālamasuddhidhammaṃ. Viniccaye ṭhatvā sayaṃ pamāya uddhaṃ ca lokasmiṃ vivārameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni na merakaṃ kuppati jantu loketi. Culabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Culabyūhasuttaṃ āroccatthāya no rakkhatu. Culabyūhasuttesanāတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Culabyūhasuttaံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culabyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Culabyūhasuttesanāတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Culabyūhasuttaံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culabyūhasuttaṃ antarāyavicchodanatthāya no rakkhatu. Culabyūhasuttesanāတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Culabyūhasuttaံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Ye keci me diṭṭhipaṭipadānā idameva saccanti vivarāyanti. Sabbeva te niṭṭhamanuānayanti atho pasaṃsampi labhanti attha. Appahi etaṃ na alaṃ samāya duve vivārassa phalāni brūmi. Idamhi diṭṭhavāna vivareyatha khemavippattaṃ avivādabhūmiṃ. Yā kāci mā sammutiyo puthusa sabbavā etha na upeti vidvā. Anupayoso upayaṅgimāya diṭṭhesu tiṭṭhanti pakuppamāno. Tiluttama saññamena visuddhiṃ vattaṃ samādāya upaṭṭhitasi. Idhevasi khemā aṭṭhassa suddhiṃ bahuppaṇītakusalavādanaṃ. Sacesuto sīlavattato hoti pavisati kammaṃ virājayitvā. Paccapaṭipattiyaṭi ca suddhiṃ tathāva hīno pavattaṃ gāramaṃ. Sīlabbattaṃ vāpi pahāya sabbaṃ kammañca sāvicca na viccamettaṃ. Suddhiṃ asuddhini āpattiyā no virato carissanti manuggāhāya. Tabūpanissayajiguccitaṃ vā athavāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ taramanoddhunanti avītataṇhāsi bhavābhavesu. Paṭṭhiyamānassa hi cābhiṭhāne paveditaṃ vāpi pakappitetu. Suduppaṭo idha yassa natthi sakkena vereyya kuhiṃ va sabbe. Yamāhu dhammaṃ paramañci ekesmeva hinanti panāhu aññe. Tisso nu vāro katamo imesaṃ sabbe vā ime kusalavādānaṃ. Sakeñci dhammaṃ paripuṇṇamāhu aññassa dhammaṃ pana hīnamāhu. Evamhi vigaccā vivarayanti sakaṃ sakaṃ sammutimāhu ticcaṃ. Parassacevamayitena hīno na koci dhammesu visesi atha. Puthūhi aññassa varanti dhammaṃ nihīnā dosamhi daḷhaṃ varānaṃ. Saddhammapūjāpi nesaṃ tatheva yathā pasaṃsanti sakkā yānāni. Sabbeva varā tatthiyā bhaveyyuṃ suddhī nesaṃ paccattammeva. Nābhyamanassa paraṇīyamāti dhammesu nicayasamuggahitaṃ. Tasmā vivarāni upādivato na hi tiṭṭhato passati dhammamaññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ diṭṭhiyā eke passanti suddhiṃ. Atha kho sakiñci tummassāsena atiṭṭhitvā aññena varanti suddhiṃ. Pattaṃ naro dakkhati nāmarūpaṃ disvā nava ñassati sānimeva. Kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā na hi tena suddhiṃ kusalā varanti. Nivesavārī na hi supinayo pakappitaṃ diṭṭhipuraskarāno. Yaṃ nissiso tattha sutaṃ varāno suddhiṃ vato tattha tattha tathāto. Nābhyamano gabbhamupeti saṅkhā na diṭṭhisārīnāpi ñāṇabandhu. Ñatvā ca so sammutiyo puthujja upekkhati uggaṇhanti maññe. Visesagandhāni munirā loke vivarajātesu navakasārī. Santo asantesu upekkhako so anuggo uggaṇhanti maññe. Pubbā dve disvā nave akuppā na chandaguṇopi nivesavārī. Tāva pamutto diṭṭhigatehi dhīro na lamati loke anatthagrahi. Sa sabbadhammesu visenibhūto yaṃ kiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Sappāṇabhāro muni vippamutto na kappiyo nūparato na pattiyoti. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāvyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanā karoti. ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanā karoti. ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanā karoti. တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Pucchāmi taṃ āriyasabbhānu vivekaṃ sandhipariṃsa mahesi. Kathaṃ ṭhitvā nibbāti bhikkhu anupādāyāno lokasmiṃ kiñci mūlaṃ bhaviṃsa saṅkāya iti bhagavā mantaṃ āsmīti sabbamuparuṇte. Yā kāci taṇhā issataṃ tāsaṃ vinayasattā dikkhe. Yaṃ kiñci dhammamabhisañña issataṃ athāva vividhaṃ. Na tena dhammaṃ kuppetha na hi sā nibbutī sataṃ vuttā. Tiyo na tena viññeyya niseyyo athāvāpi sarikkho. Buddho nīkarūpehi na tu mānaṃ vikappayaṃ diṭṭhe. Issatamenūpasame na aññato bhikkhu sandimeteyya. Issataṃ upasaṇḍassa na hi attā kuto nirattā vā. Mije yathā samuddassa ummino jāyati ṭhito hoti. Evaṃ ṭhito anesassa uttaraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci paṭipadaṃ varehi bhaddante. Ākitehi vivaṭacakkhu sakkhiddhammaparicayā vinayaṃ. Raseca nānugiccheyya na ca mama yethā kiñci lokasmiṃ. Bhaddena yathā buddhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Bhavañca nābhijāpeyya bheravesu ca na saṃvedeyya. Aṇṇānamadho pāṇānaṃ karaṇīyānaṃ adhopi vuṭṭhānaṃ. Laddhā na sannidhiṃ kayirā na ca parittassesāni ālapamāno. Jhāyī na paralōlassa virame kukkuccā na pamijjeyya. Aṭṭhāsanesu sayanesu appasatthesu bhikkhu vihareyya. Niṭṭhaṃ na puthūlikareyya cākiriyaṃ paceyya ātāpī. Santimāyaṃ hasaṃ khiḍḍaṃ methunaṃ vibhajeyya savibhūsaṃ. Āṭāpanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vire adhopi nakkhattaṃ. Viruḷhassa gabbhakaraṇaṃ tikicchaṃ māmako na seveyya. Nindāya na pavedeyya na unnimeyya pasaṃsito bhikkhu. Lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pisuṇayañca panuṭṭheyya. Kāyavikkeye na tiṭṭheyya upavāraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Kāme ca nābhisicceyya lābhakamyā jānaṃ na lāpayeyya. Na ca kaṭṭhitā siyā bhikkhu na ca vācaṃ payuttaṃ bhāseyya. Pākappiyaṃ na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭheyya. Mosavacche na niyetha sampajāno saṭhāni na kayirā. Atha jīvitena paññāya sīlabbetena nāññamatimaññe. Sutvā rucito bahuṃ vācaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ. Parusena nena paṭivijjamāno na hi santo paṭisenikaronti. Etañca dhammamaññāya vijinaṃ bhikkhu sarāsito sikkhe. Santīdhi nibbutiṃ ñatvā sāsane Gotamassa na pamijjeyya. Abhibhuyyo nābhibhūto sakkhiddhammamānītihamattassi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamatto saraṇamassa-manusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tuvaṭakasuttaṃ āroccatthāya no rakkhatu. သုတ္တကသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သုတ္တကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. သုတ္တကသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ သုတ္တကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ antarāyāvisotanatthāya no rakkhatu. သုတ္တကသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ သုတ္တကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါး နှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့၏ အမိအဖ ဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ကာ ဥပါဒက ဥပါဒိကာ စတုပစ္စယဒါယက စတုပစ္စယဒါယိကာ ဓမ္မသာဝက ဓမ္မသာဝိကာ သဗ္ဗဒေဝတာအားလုံးတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါး နှစ်ဌာန၊ ဝိုင်းတွင်းဝိုင်းပါး နှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါး နှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါး နှစ်ဌာန၊ မြို့တွင်းမြို့ပါး နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကျွန်းမဲ့သော အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့၏ နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ် ဘုဗ္ဗာဂကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့အား၎င်း ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ပါကကို ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော် တရားတော်တို့ကို ဖတ်ယိုသရေစဲ၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် Sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sampattaṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော ပုညသမ္ပဒံ ဖြူစင်သန့်ရှင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို Sabbe အကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟုတ် အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုအနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝေရာရိပ်ခမ်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamīmaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ, anumodantu taṃ sabbe medinī dhātu sakkhike. Amhe အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကိုမြူး သရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သောကို imassa puññabhāgaṃ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဲစိုက်ပြီး မြတ်စွာဘုရား လေးစားကောက်ရွပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ iññassa puññabhāgaṃ ထိုမှတပါး သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe သန္တု နတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းလုံးစုံတို့အား samantaramaṃ အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းလုံးစုံတို့သည် တံ ပုည ဘဂံ ကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို အနုမောဒန္တု ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မေဒိနီ ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် အမၤကံ ကျွန်ုပ်တို့၏ သက္ခိကေ ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ဓာတု အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လာ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။